Finnbogi búinn að viðurkenna að þetta séu hljóðverk. Maður alltaf að hugsa eiginlega aksjónuna, atburðinn sjálfan. Hljóðið í þessu, þetta að gerast, alveg rosalega sérkennilegt. Það kemur svona búm, svona pá. Svo gerist ekki neitt, það kemur svona sjú, sjú. Heyrðu, en þá kom upp spurning hérna í varandi sprengdu verkin, þetta var gert á Reykjanesi. Já. Hvort þetta væri þá ekki alveg örugglega gert inn á NATO-svæðinu, þetta væri gert af sprengjusérfræðingum hersins. Ég alltaf að færa mig nær og nær, I won't go there. Is it hot enough? About 6 kilometers up the road, because thank you very much. Great, okay. That's very funny. If you can try to squeeze in here somewhere. Thanks a lot. I'm going to remember that. That's very funny that as soon as you stop, people can... Well, this is my crazy friend here. He does that to people. That's very funny. That made me laugh. What I think is you're the comedian. You're the comedian. We're from California and we're teachers, but we travel every year, and this is the first time to Iceland, and around every turn is another magical interlude. It's fantastic. This is the most singular, beautiful country in the world. There is nothing that has the diversity or the diversity of Iceland, nothing. And so we're in love with the country. I must say that, yeah. Rather strange place. Yes. Even though you're born here, it's still a strange place. But talking of creation, this country is the country of creation. You know, everywhere you look. When were you living in New York? I was actually living in New York between 1984 till 92. Yeah. A lot of years. And before that, I lived in Providence. It's been wonderful
being able to speak with you and getting a ride. We appreciate your stopping and picking up two vagabond stranded people here on the highway. Really appreciate that on a day like today. A lot. Okay, thank you so much. I appreciate it very much. Og þar eru 3 döfrar að sýna og þemað að mér skilst eða yfirskrift sýningarinnar við mörk málverksins. Jú. Það ekki rétt? Það rétt, jú. Jón Proppið, þú ert sýningarstjóri. Hvar eru mörk málverksins? Það nú einmitt það sem að verið að takast á í þessari sýningu. Hugmyndin að samsýninga þessi dagi kviknaði nú reyndar fyrir 2-3 árum, fórum fyrst að ræða þetta og við fundum fljótlega að það sem að þessi listamenn eiga í rauninni helst sammerkt að þeir reyna dálítið á þær skilgreiningar sem að Já, áður en lengra haldið þessir listamenn, það eru sem sé Jón Óskar sem að heyra okkur með nærveru sinni og svo Guðjón Bjarnason og Bjarni Sigurbjörnsson ef ég fer rétt með. Jú. Já, en gjörðu svo vel, halda fram. Já, mörk málverksins, það hefur nú verið talað það alltaf öðru hvoru gegnum tíðina að málverkið sé ekki lengur gilt listform. Nei, þetta ekki allt falsað, hvað sem Jú, fyrir utan það náttúrulega, þetta allt falsað. En menn hafa nú samt alltaf haldið áfram að mála, bæði á hefðbundinn hátt með olíu á striga eða öðrum slíkum aðferðum. En líka að teygja þetta aldrei út. Jón Óskar nú þekktur fyrir þetta, Guðjón Bjarnason sömuleiðis og ekki síst Bjarni Sigurbjörnsson. Guðjón sýnir líklega óvenjulegustu málverkin þarna. Það eru í rauninni járnafsteypur af olíumálverkum. Það er segja olíumálverk sem orðin eru að járnafsteypum og hanga þarna mörg á veggnum. Það eru tilraunir sem þessar sem eru tilefnið að yfirskrift sýningarinnar að hugmyndin sem þetta svo að þarna sé verið að rannsaka ef svo má segja mörk málverksins, möguleika þess í ýmsum umbreytingum og reyna hugsanlega að finna einhverja nýja leiðir. En sýningin sem sagt, hún opnar á morgun í Hafnarborg. Hún verður opnað á morgun í Hafnarborg og klukkan hvað fyrir þá sem eru svona á eftir kokteilunum? Klukkan 16. Jón Proppið, Jón Óskar, það var gaman að fá ykkur hingað á Kaffi Reykjavík og ég mæti að sjálfsögðu klukkan 16 í Hafnarborg á morgun að skoða þessi málverk sem eru alveg á mörkunum. Takk fyrir komuna. Takk. Heyrðu, en til hamingju með sýninguna. Ertu að sýna okkur að sprengjan það sem þú lætur sprengjaefnið og hvernig hún tætir? Ég er rauninni bara að sýna ummyndun. Já, þegar það lendir í sprengjum. Já. Það þar sem ég sprengið hún í námun sjá til þetta helst hún í námunni, svo flýgur út hún líka og maður ekkert að elta það. Það bara það. Ég var að hugsa að sitja á sýningarskrána reikna út heildarþunga sýningarinnar. Það
allir svolítið stórir í sniðum, svona þungir, eða svona, mér finnst það ótrúlegt hvað er svona létt yfir brjóta upp svona heildina, sko. Það er formið dálítið. Við vitum hvað mikið stál fór í krossana og allt þetta, sko. Þetta er örugglega eitthvað á 15 tonn, sko. Hvað kom fyrir hárið? Þetta er bara svona smá litur. Já. Ekki mjög lisrænt. Ég fekk 2 liti. Það fer úr þegar maður bleytir það með vatni. Þetta er alveg viss? Já. En það fer ekki úr? Hæ? En það fer ekki úr? Það hefði ég bara í. Ég hlutnast að vera á þessum svörstu þarna 4. Já, þær eru flottar. Þær eru flottar. Alveg svona eins og ég. Mér finnst þetta alveg, sko, geðveikislega flott hugmynd að taka járnafstaupur af olíumálarskip. Það er að sýna einhvern ég er að gera svona lágmyndir. Já. Svona sem sker út í pólíúretan. Ég held það First I was afraid, I was petrified, just thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I was strong, and I learned how to get along, and now you're back from outer space. Don't turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with desire? You think I crumble? You think I lay down and die? Not gonna laugh. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll be alive. I've got all my love to live. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. Yeah, yeah. Til hamingju. Takk fyrir kærlega. Guðjón heiti ég. Bubba heiti ég. Bubba? Já. Neina svona? Já, já. Svo langt sér við sést. Ég hef ekki komið hérna til Vestmannaeyja frá því ég sá þið hérna síðast. Síðan 27 ára. 4 eitthvað sem leiðis. Ég var 13 ára. 14 eða 15 eitthvað sem leiðis. Þetta er flott hjá ykkur. Já. En ég sé þarna að það er eitt sýningargestur það sem botnar ekkert í þessum listaverkum hérna niðri. Nei, hún eftir yfir hana góllistaverkum. Já. Já, heyrðu en það er að breytast listaverki þarna á gólfinu. Þeir sagði að þetta væri sóun og endursköpun. Þannig að maður greinilega byrjar hér og endar svo í heilögum krossum þarna uppi. Já, eða þeir heilaleiðina. Já. Já, það er spurning, já. Það er svolítið gaman þegar maður var komin inn, þá sá maður þetta í heilu og svo þegar það byrjar smátt og smátt að splundrast. Þannig eru bara smábrot eftir. Ég veit að þegar Þórður B. Sveinsson kom hérna og hélt performance einhvern tímann 70 og eitthvað. Þar sem hann var með íslenska fánan og var í gúmmístígvörum og svífur til þorsk, eða það var eitthvað svoleiðis. Og hann var rekinn frá Eyjum. Altså Þórður Ben á 2 verkefni í eigu bæjarsjóðs. Hvað var það? Og annað verkið það var nelt fyrir íspilasgluggann í gosinu og það átti að fara upp á öskuhauga. Góðan daginn. Takk fyrir. Þú tekur við Hósianna rósunum fyrir hönd ykkar félaga. Blessaður. Gaman að sjá þig. Gæði þig. Það er svo gott að koma til heim. Já, það ekki. Var einhver með vasa? Nei, hún meina blómstur. Vikir er uppsetningin glæsileg á okkur. Takk fyrir. The other place we showed it in was much fancier, neat and tidy. It's more industrial look. Yeah, this is the industrial version, remix. Fyrirlestur hérna morgun, Jón Proppi listfræðingur með, hérna verkin. Á morgun? Já. Klukkan? Klukkan 2. Æi, þið eigi ekki að hafa þetta á sama tíma og kirkjan er. Nú, kirkjan er klukkan 2? Já. Ég vissi það ekki. Presturinn hérna, mættir hérna. Já, hvenær líkum messu? 3. Það er alltaf í spurning hvort þetta reyna að fresta því til 3. Já, við erum svo kirkjurækir hérna. Þetta er yfir aldrei setta sýningar á. Nei, þetta er svolítið svona að en þeim hættir til, bæði í íþróttahreyfingunni og oft hefur þetta rekist á, en þetta á ekki að rekast á.
First of all, you have this explosion, but now you're trying to reinstate some kind of order into the pieces by having reducing. It's sort of interplay of chaos and order. But this is sort of a systematic attack on order, nevertheless. Þetta ekki bara bróðir? Jú. Ég var daginn að fljúga hérna heim og þá kom British Airways, risaþota hérna, fór fram úr mér, hérna beint 1000 fett fyrir neðan, 400 metrar og ég gæti líka strákunum. Veðrið í Kaupmannahöfn, það ágætt norðvestanátt skýjað og 4 stiga hiti. 55, aircraft 1,500 feet IFR, QNH 1,000. Minima, runway side. Minimums. 3240 and 30, climbing, keep moving. I got up the shut it round with my letter. And like big bad life, you'll win. Svo pakka allan einhvern daginn, svo ég bara farin. Spennandi að vera flæri. Ég hef aldrei verið það nema 1 og 2 daga. Nú verði ég hálfa mánuð. Það var einn Færeyingur sem heitir Thomas Arge, veistu hvað hann var? Arge? Thomas Arge, já. Hann var mikill kunningi. Ætti í Færeyjum. Hann tók taxa hérna frá vísvínstúi á Skinnbúsum og hann keyrði kringum magasseng og svo fór hann út hérna og bakaði tíkall. Það er ekki alveg svakalega, Tommi. Hann var einn sem var með mér á skólanum, sko. Tommi Arge. Það var helviti spennandi fundur á morgun. Já, hvað er þessi? Það bara allan bæ. En PhD-værdi nu hjemme. Byrjum á Rúnetón. Við erum með sýningu þar á 4 öðrum villningum í ágúst. Já, þess að já. Helgu Egils og fleirum. Síðan förum við í örkina í framhald af því. Ég er að koma verkefni þangað. Hello, my name is Gudjón Bjarnason. I'm here for a whole group band. Let's go and have a chat. Og svo förum við til kunstforeningen. And let's stay in contact and thank you and I'll read and I'll be back and we'll find out. Right, and I tell you how things are progressing. That's it. Þetta getur verið gaman líka ef hún finnur eitthvað kontekst til að sitja því í. Svo eru þessar sýningar að þetta að fara á fleiri staði líka. Svo á ég viðtal við Mikael Andersen, gallerista hérna á Breiðgarði. Já, þessi hérna, alveg rétt, já. Já, alveg rétt. Það er sama sagan þessa fuglaheldi, sko. Ég vil gjarnan vera með 50-50. Og ef þau selja svo ekki, þá getur maður risikera því að hafa alveg feikili útgjöld af því, náttúrulega. I'm here in Copenhagen till Tuesday morning. Yes. I was wondering if we could meet for 10 or 15 minutes during that time. I mean, you can call me Monday, I'll be in. Svo náttúrulega það ágætt að tala við hann síðast því að þá erum við búin að fá kannski einhver viðbrögð til dæmis frá Argen og svona. Mikael var lagður inn á spítala með malari í dag, þannig að það var ekkert af fundunum. Hann búinn að vera að ferðast í Afríku og einhvers staðar.
virðulega samkoma og góðu listunnendur. Kære kunstvenner. Det mig en stor glæde at være sammen med jer her i dag til åbningen av en islandsk kunstudstilling i Rundetårn. Kære kunstvenner. Listamennirnir sem sýna eru Bjarni Sigurbjörnsson, Guðjón Bjarnason, Guðrún Kristjánsdóttir og Helga Egilsdóttir. Helga búsett í Kaupmannahöfn og hefur haft veg á vandaða sýningunni. Sko, Danir eru interesseraðir í Íslandi og Íslandingum. Ég veit ekki hvernig, þeir þekki okkur ekkert kannski sem, ég veit það ekki, hvernig það með listamenn. Það verður bara komið ljós. Ég finnst bara komið tími til að Íslandingar kynni sig kannski svolítið betur meir hér. Guðjón Bjarnason sýndi meðal annars verk sem hann kallar 100 krossar og þeir eru úr stáli. Verkið tók tæplega 50 fermetra af gólfplási. Klár í þetta? Já. Lítur á það sem eitthvað lið í þinni þróun sem listamanns að koma til útlanda og sýna þín verk? Jú, vissulega alltaf ánægilegt að sýna á erlendri grund. Það hverjum listamanni nauðsynlegt að sýna erlendis til að fá svona eðlileg viðbrögð hverju sinni og sem fjölbreytist. Þetta ágætis áfengi í þeirra leið. Áttu von á því að þetta muni auka hróðurinn eitthvað sérstaklega? Það langtíma fyrirbæri og kannski sem maður stýrir ekki alltaf mikið sjálfur en að gera vel. Það það sem maður gerir en að gera vel. Hitt kemur eftir öðru liðum. Þú ert með þunga list hér. Af hverju ákveður að vinna með þetta form? Það er álitamál bara með listum sem þung eða létt. Það er mikið rými á milli verkana eins og þið Það er kannski þungt af því að verkin eru dökk. En það er svona að því ég er meiri áhuga að sýna einhverjum bara formrænar eigendir heldur en kannski áferð. Verkin eru ekki beinlínis þung, það eru einhver stór sig og það er bara sá háttur sem ég ákveð að velja með að vinna. Er erfitt að vera íslensku listamaður í útlöndum? Ég skýri þetta alltaf með þessu að náttúran er bara handan við húshornið. Þar sem við erum í öllum þessum löndum, öllum Norðurlöndum. Komum niður til Parísar, strax út komin upp út fyrir Norðurlönd, þá hættur hún að vera svona á næsta leiti. Ég veit svo langt hvað þú átt heima þetta. Já, ég er ekki að landa á það. Ég hafði eitthvað nýja fréttir út af þínu. Nei. Jæja. Þetta er nörn. Og kom þetta út úr þessari... Mannsætti mér? Já. Vísvinstúi. En þú ert ekki múin að losa við þennan þá? Nei, það er alveg eins og paddabakinn á mér. Þetta er bara eins og skugginn maður. Þetta er bara svo fló. Hann er alveg pláðað því. Algjör, bara einhver svona... Hann er alveg vandræði. Það er bara að fara í meiri áttur ormarhreinsun, losta við það. Niðri í kirkjunni heyrði ég Duke Ellington spila Second Sacred Concert. Já, spilaði niðri. Gleymið aldrei maður. Johnny Hodges og heila línan sko. Hérna niðri. Þrenningarkirkja sem kalluð er. Þú veist að handritabrunnin og allt það var hérna sko. Loftið sko, þetta. Já. Þetta var mjög skemmtilegt. Ég finnst þetta algjörlega tilvalið fyrir gókuna. Þið voru nefnir það sko. Þetta er síðasti íslenski prófessorum við Kaupmannahafnarháskóla. Síðasti. Af þessum klassísku. Ég er ekki prófessor í íslensku. Ef þú vilt þá að vita eitthvað silungategundirnar í Þingvallavatni, tala við þennan. Hann hefur búinn að finna fisktegundir sem enginn vissi að vera til. Við erum búin að gera Þingvallavatna viðundri á jarðríki. Þingvallur er á milli Evrópu og Ameríku og þegar þú horfir á almargið þá er það austurbrún ameríska meginlandsins og þegar þú lítur austur fyrir Hrafnagil þá byrjar Evrópa og hérna Asía. Það getur ekki verið fegurra.
Þetta alveg ótrúlegt maður. Skríða hann út. Gott að ótrúlega stöndmenn. Það er nokkuð sem komið á honum að þykja konjak. Það er Bjarni minn. Þetta bara gaman maður. Gaman já. Það fara að skapinu. Þetta alveg 2-3 ár sem það tekur að undirbúa svona sýningu. Þetta meira þetta mál. Fjármagn og skipulag og vesen og allt saman, samningar og dót. Hann hefði mátt snúa betur svona en ég meina ef maður hugsa að þetta bara dettur þarna niður og... Það sést náttúrulega eiginlega bara hérðan sko. Það er allt í lagi. Eldur. Heyrðu, hérna... Bjarni, þá förum við í bæinn. Förum við á Esju. Dálítið viðamikil sýning þarf að segja, það þarf talsverðar útskýringar vegna þess að þetta tengist tímaritsgreinu, þetta tengist könnun, þetta tengist mjög mörgu og fjallar hvorki meira en minna en dyggðirnar 7 af fornu og nýju. Þetta hefur nú verið ansi flókin sýningar sömu leyti. Í gær var komið fyrir einu verki sem þurfti þyrlu til að koma á sinn stað. Hér í Öxarárfossi, stór kross eftir Guðjón Bjarnason. Það er eiginlega ein spurning til viðbótar. Tengslin við hátíðina hérna, sko, það er eins dagskráratriði í gjánni líka eða hvað? Jú, það verður söngur hér einmitt við verkið hans Bjarna á morgun allavega og líklega á sunnudaginn líka. En ég held að þetta fari allt mjög vel saman. Þeir viðburðir sem verða hérna fyrir neðan á flötunum og svo getur fólk labbað hér gjána, hlustað á söng, skoðað myndlistarverkin og bara leikið sér í sólinni. Myndin er tekið svona frá hlið, en hann er kominn út í miðjan fossinn, sko. Það er fullt af vatni hérna baka það, sko. Skál. Skál. Þá er komin hérna til okkar Guðjón Bjarnason og þú ert hér sem myndlistarmaður, finnst okkur, af því að við erum búin að skoða svo mikið af arkitektúrnum mínum. Well, at this moment, I'm actually here to see Gudjon's work for the first time in the flesh, as it were. This came about because in New York, I heard from several artists and at least one other critic about this person and about the work. And I don't know if most people realize that in the selection process of determining, what we look at critically, there's probably no single factor that is more important than the opinion of other artists. I mean, if you hear from an artist that you respect that some other artist is of interest, you immediately go there. I mean, this is because in what intrigued me about what I heard and what I saw in the catalogs and what I learned through conversation with Gudjon is this kind of peculiar dialectic in his work between strength and stability and force and disruptiveness. There's a very established tradition in the United States of artists working with steel, Richard Serra being the prime example, of course, and you have examples of his work here, although those examples are in stone. But his work is very often about stability and instability, about this kind of teetering on the edge between stability and collapse. But Gudjon seems to be working in that vein and yet taking it in one sense a step farther, in that he engages these explosive forces, literally the force of dynamite.
bara vera aðeins að sprengja nokkuð listaður. Já, þetta er vinnan. I mean, one of the other elements that intrigued me was the fact that he came from this particular place with very particular geographic and geological factors in play, specifically the volcanic nature of this island. And I'm always intrigued with the question of specificity, of regional or national, local specificity, and how an artist takes those factors and yet makes them part of the international global discourse. And this seems to me a very promising approach that he's undertaken, where he's dealing with the forces of nature, with the disruptiveness of volcanoes, etc., and yet managing to do it in a way that will show very well in a white cube gallery in Manhattan. So, but also, even in his paintings, as I understand, the force of nature, and that he will make a canvas and then expose it to the elements and invite those chance elements to affect the work. And that ties in very well with the abstract expressionist tradition, and also to certain ideas of ephemerality in the art world. En þetta eru svona þessi þrír skalar, sko, það náman sjálf, sko. Mér finnst að það er að vera litla ljósmyndir. Og svo þetta svona, þetta stúss hérna, sem eru það kannski miðlust stóra ljósmyndir. Og stóra jafnvel, og svo aftur þessi mikroskali sem maður langar að tegja upp í hinna vítina, sko. Já, ég held ég alveg sé þetta er hvað áttu við, sko. Hvenær kemur sprengjumeistarinn? Síðan kemur hann fyrir að vera í jarðarför. Já, svona eitthvað. Já, ég er alveg þar að gera þetta mjög flott, sko. Skemmtilega. Já. Lebih dulu. Fimm stórverk, 7 minniverk og svo 4 stóra skúlptúrrunur sem ég þarf að koma í skip núna fyrir klukkan 3. Og það hefur verið að sandblása og gefa þeim varanlega áferð.
Hún verður í New York í safni sem heitir Blue Hill Art Center. Hún rétt út við fylgismörkin í New York. Við 4 saman. Það helviti mikið veg fyrir þetta sem? Já, þetta mjög stórt rými. Þú búinn að sjá það? Já, þetta ykkur nokkur 1000 fermetrar. Það svona 4 sinni þetta eitthvað. Og hvað gerir svo við þetta eftir sýningu? Svo er þetta farandsýning, hún heldur áfram og áætla þetta að fara á 10 staði. Kom ekki, já vonandi kemur þetta aldrei aftur hingað. Þetta er flott. Já. Það er ekki flott að vera, sér þetta er ekki galleri en þetta er bara... Gelpið þessu. Má þetta ekki vera svona? Jú. Já, næsta. Þetta er verið að guða. Maður má ekkert gera þetta sem maður vill. Why stay anywhere else? Kissimmee St. Cloud. Location is our biggest attraction. Just a little thank you note to my dentist for recommending Colgate Total. Its advanced formula actually stays on your teeth after you brush. 12 hours later, it's still there, helping to protect them. For 12-hour protection, Colgate Total. I was raised on Russian food. Yeah? Yeah, and I am 62 now. Við erum 4, það eru 2 New York búar og 1 Spánveri. Og hérna... Sem sagt... And top part is yours. Hún heitir Contemporary Masters. Háflegu titillfrekar, Samtíma meistarar eða meistarar samtímans. Það er svona, maður ypptir nú bara öxlum yfir því. Ég er svona djóka með því sko að hérna, veist að Contemporary Masters, að svona, ég sé sjálfur svona Contemporary og hinn er sem Master sko. Svo verð ég líka með þá aðra sýningunir í Soho í upphafi næsta árs. Svo er hérna einhver svona auglýsing hérna í hérna gallery guide þessa sýningu. Nú spenntur að sjá bókina og vona sig ekki ómarga myndir á hvolfið, þannig yfirleitt þannig því ég er að sýna. Ég held að segja, það er engin spurning að New York er listamiðstöð veraldarinnar sko. You just stop right here. Hann er á leiðinni. This work is pretty much related to the evolutionary process of the planet's cycles and the creation and destruction, evolution, revolution, all these things that are natural processes that we have to contend with on a very everyday basis. Well, most people don't really notice these things because they don't stop to think, because they are too absorbed by their environment, of course. And so, but people like Gudjon and myself and the people in the Alps are able to stop and somehow give it some thought, and we're able to understand, I guess, our life in general, others, hopefully the planet, the universe. It's civilizations coming and going, so it's all part of what Gudjon deals with, pretty much, isn't it?
Yes, that's pretty lovely. Impermanence is the rule, evolution is the law. And so no matter how much we like the moment, how much we like the here and now, this moment is changing by its very nature and nothing can stop it. Blue Hill is corporate headquarters for many international and national so-called Fortune 500 type of corporations. And they have had scores of very interesting artists participating in exhibitions over the years now. It's an interesting concept. Well, the working people and coexist every day with the art kind of instant museum. I have seen people pointing at the art and enjoying it, actually. Simple people like workers, cleaning people and all of that, making comments on paintings and saying, I like this one, oh, I prefer this one, and telling each other why. So it's very interesting. Jarðhæðin á þessu rauninni listasafn og síðan eru þetta svona skrifstofur hérna uppi fyrir Wall Street og þessi risa verðbréfafyrirtæki. What are those trucksters or teamsters? What do you call them? These are the teamsters. This is the mafia. What's happening? They're getting 3 times paid to get this thing here in time. Right. Then they get normally, but then they don't even show up. Every day, Bill Clinton is in the city, and then it ties up traffic, and Richard, the artist is on his way now. Yes, I am. Good job. Pleasure to meet you. Glad you're here. Thank you. Well, I'm glad I got here. Yeah. It's been quite an adventure. So, this is it. You mind, let me show you a trucker trick. Yeah. Hold it here. Okay. Where do you want this stuff? Please go there. Where's there? Over there. Just on the floor here. Right there? Anyway? Yeah. Okay. But it would be nice if we could sort of empty. We're not. We're just bringing them here. You couldn't take this out for me? Oh, really? Why not? Ain't no job here. What? We got things to do. Well, you don't think I have things to do? I don't know. We're just told just to take it off the truck. Yeah, we're being a nice guy by just bringing it here. If you could take this out and bring the plastic container back. I got time. You're here to help. Where do you want this? I want this on the floor here. Okay. If you could take this away and just bring the artwork here, I would appreciate it. Þetta er síðast sem ég er að strekja hérna og svo er nokkuð lítil að það sem ég þarf að koma einhvers staðar í ramma. Skjóta þessu upp á vegg og það verði svona bara eins og þetta á að vera þegar fólk kemur hérna. Það er langt í opnum? Já, það er nú alveg 1,5 tími ennþá. I'm sorry? You can see the situation we're in, yes. Right? No, it's so, a last minute panic. It's very heavy. It's interesting, very interesting. Everybody that walks by is looking at it and never seems very enthused. Just looking at it. All the paintings will be assembled in 1 hour and then this will be up, and so this is going to be all right. Just keep steady at it. Okay. I don't know if there's more guys coming in or... That would be good. What I do is I shoot reflections from the water. These are actually water reflections that shift instantaneously, and my camera
I shoot several rolls when I think I see an interesting pattern developing, colors and pattern, and I don't know exactly what I have till later on, till I see the photographs. It's important to me that the paintings are sort of reinventing painting and displacing painting, because they're somewhat holographic, and their spaces relates to media in a way, but it's not, it's still painting. Gudjon does that in his sculpture too, you know, when he explodes it and you get to see the torquing of the material, and it reminds you of the material as well as the object of contemplation. Because I do things like leave the scene or show the structure of the work, it's always bringing you back to what the material is about. Gudjon's work is very much about the fluid motion, and has a lot to do with transformation. This raw energy, raw feeling of something very organic. Though some pieces are heavily manipulated and welded like sculptures, they are not organic, but you still get this energy, raw energy, feeling of something happening right in front of your eyes. Just very interesting. Don't you think? It's big. Hard to move that stuff, right? Yeah, we've been waiting for the work for a week, and it just arrived today. Yeah. Well, they're extremely good looking. A lot of work. I think that there's an awful lot of thought that went into them, and they are very, very interesting. How long does it take you to fly from Iceland to New York? It only takes 5 hours. I've never been to Iceland. I'm dying to go. And Nova Scotia. I don't know what he uses how he makes it move, but through the movement he's creating the form, and here it's the same thing. It's cool. Dynamite, you're kidding. Huh. Oh, wow. It's great. No, they relate very nicely to the painting, I think. How much does that little broken one go for? I like it. It's very, I don't know, sort of accidental, organic. I like it. It's interesting. Your work is really super. I wish you a lot of luck, you know? Very good quality. Wonderful. Well, it seems like after all the tribulations and troubles, it finally has worked out well. So I'm happy. I'll see you soon. Okay. That's the Yeah. That's it, right? They don't come out of hard labor. Yeah, no, it's if you're doing something else. As if you're brushing your teeth and you think of something amazing. I think all the ideas are implanted. You sort of just have to let them out. You mean by the government? Well, that depends whether you're an American or Scandinavian, you know. There are different systems.